Oke. Ya. Saya ini minum ini karena saya sakit. Kita Sakit apa? Sakit apa? kita sakit apa ya? Sakit apa ya? Batuk sama muntah ya? Batuk sama muntah. Terus ada mendel di sini. Aku mau minum ini. Aku di sini dan aku kelas 1. Di SD mana? SD 003. Bengkong ya. Bengkong. Jadi setelah minum ini rasanya gimana? Enak. Enak ya. Oh, Ya. alhamdulillah ya. Jadi jarang sakit ya. Kalau ibu sendiri sakit apa sebelumnya, Bu? Kencing manis. Mukanya udah lebih cerah ya, Ibu ya sekarang ya. Iya. Emang setelah minum ini apa reaksi Ibu? Badan nggak begitu lemes. Nah, itu lemes ya. Jadi ini Ibu Ati ini tinggal di Bengkong Mahkota. Baru habis 1 botol ya, Bu ya. Berdua sama Arif ya. Di Bengkong Mahkota. Di Bengkong Mahkota. Ini rumah saya. Saya punya keluarga banyak. Jadi Arif senang minum ekstra Unkarya ini? Senang? Senang ya, jadi tambah sehat ya. Ya. Jadi biasanya sering muntahnya berapa kali, Bu, Arif ini? Sekali sampai 3 kali muntah. Itu hampir tiap hari. 4 kali. Katanya habis makan muntah, batuk muntah gitu. Oh, batuk muntah, Iya. sering muntah gitu ya. Alhamdulillah Minum ya. berapa kali lah, ada seminggu mungkin. Oh, baru seminggu minumnya. Seminggu, tapi pas mau tidur aja. Oh, gitu. Sekali mau tidur itu masih minum campur gula. Oh, tapi alhamdulillah udah banyak berubahnya, Bu ya. Kita nggak muntah, jarang lah. Paling 1 hari sekali, kadang nggak ada muntah. Alhamdulillah. Kadang kekenyangan muntah juga mungkin jarang. Ya, alhamdulillah ya, Bu ya. Semoga semakin sehat setelah minum ekstrak Unkarya ini. Saya